Быйылгы оттук сезонугар Дьиол коммунальнай хаһаайыстыбатын Абыйдааҕы филиала тэрээһиннээхтик үктэннэ. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Үрүҥ Хайатааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата кыстыгы этэҥҥэ туоруурга соруктаах үлэлиир. Улуус котельнай хаһаайыстыбалара кыһыны туоруулларыгар 16 тыһыынча таас чох, үс аҥар тыһыынча убаҕас оттук наада. Итинтэн аҥара нэһилиэктэргэ тиэйиллиэхтээх. 13 котельнайтан улуус киинигэр сэттэтэ баар. Быйылгы оттук сезонун атырдьах ыйын бүтүүтүттэн саҕалаабыттара. Онон нэһилиэнньэни ититиннэн хааччыйбыттара номнуо үһүс ыйыгар барда. Белай гора иһинэн булаана сэттэ котельнайдаахпыт. Ол олортон булаана биэс котельнай чоҕунан үлэлииллэр. Котельнайдар туруктара иһин этэҥҥэ диэххэ наада. Таас чоҕу тиэйэр алта Урал массыыналар өрөмүөннэнэн нэһилиэктэргэ тиэйэргэ бэлэм тураллар. Оттон убаҕас оттугунан оттуллар котельнайдар аҕыйаабыт буоланнар, билигин онно биир массыына үлэлиир. Бөһүөлэк икки котельнайыгар күннэтэ сүүрбэччэ тоннаны уопуттаах суоппар Павел Корякин хааччыйар. Бу массыынаны туппутум 4 сыл буолла. Биир да күн өрөөбөккө, алдьаппакка үлэлии сылдьабыт. Биир таһыыбар тоҕус кубтаах үөдүөмкэ тонната диэн 7-8 тонна курдук буолан тахха. Тоннатыгар таһаатах. Ити курдук олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ да, тэрилтэлэргэ да хаачыстыбалаах өҥөнү оҥорорго дьулуһаллар, кыстыгы этэҥҥэ туруурга бигэ санаалаах олороллор. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.